noh , ja mis muidu siis , miks üle lasid , lubasid ju viiest alustada . käi putsi . ja nii lihtne ongi . see lääg on nii räige , see lääg on nii fucking räige . nagu . mida vittu , mingi neli FPS . Ma ei saa isegi huitida . Alt F4 ei tööta . Task manager . Kinni ära , jumal tänatud . ei kannata . ei kannata , see FPS on lihtsalt liiga räige , muidu kannataks nagu fännida ja haipida , aga no türa mingi , kui FPS on neli . türa , mul on nii koos . et siis nagu ei jaksa . väärt mäng . üks viie aasta pärast , kui nad on suutnud selle mängu nagu valmis teha , siis võib edasi panna . ja kui tuleb mõte , et vaja on revolutsiooni , kui tuleb mõte , et vaja on revolutsiooni , siis on väga lihtne . siis on väga lihtne . kohe teeme revolutsiooni . kui on mõte , et on vaja revolutsiooni , siis ma teen revolutsiooni . ja revolutsiooni tegemiseks ei ole vaja üldse palju , eks ole . revolutsiooni tegemiseks ei ole vaja üldse palju . revolutsiooni tegemiseks on vaja ääretult vähe . revolutsiooni tegemiseks ei ole vaja üldse palju . ja revolutsioon ja rohkemat ei olegi vaja ja revolutsioon alaku , eks ole . valge rass üle kõige . ja täpselt nii lihtne ongi . aga kui tuleb politseinik ja ütleb , et väga paha mees oled olnud , siis lihtsalt jooksed eest ära , lähed nurga taha ja paned ka teise osa juurde  ja nii lihtne ongi . ja nii lihtne ongi ja keegi ei tunne enam ära ja keegi , kes tegi revolutsiooni , ei tea . kes tegi revolutsiooni , ei tea . kes vihkab neegreid , kes see ? kes peksab naisi , ah ? mis ? mis asja ? mida ? kus kohas ? ja nii lihtne ongi . Stalinil oli selline ilus lai vunts , ei no Stalin on pederast , eks ole , et Stalin on pederast ja ei taha kuulda mingit kommunismi vaibi , eks ole , et hakkab veits häbi , kui hakkab mingi Stalini jutt , eks ole . kes viskas kirsa puldile ? oi põle , oi põle .
No vot. Nice. Aga aitäh teile selle imeilusa poliitilise õhtu eest. Jõudu ja jaksu teile nädala vahetusel. Tavai siis. Ja türa, kui need venad ükskord vait ka jääks, siis kannataks edasi rääkida. No nii. Ja ma loodan, et te kõik joote ennast nädala vahetusel sigalakku täis. Nikute naisi, panete õlut. Ja pidage meeles, Reformierakond on kõiges süüdi. Jutt oli 12 tundi, kuuled ei kannata ausalt, ei kannata. Ma pidin koera pärast eile mingi poole ööni üleval passima, nii et ei aitäh. Ja täpselt nii lihtne ongi, kui teil on poliitilisi küsimusi, mõtteid ja muud säärast, siis olge head. Kirjutage ja joonistage ning kui teid nädala vahetusel need küsimused, mõttelõngad ja muud säärased edasi pitsitavad, eks ole, öösel ei saa üldse magada, siis esmaspäeval on õige aeg tulla lagedale oma probleemidega ja täpselt nii lihtne ongi. Pange pihku ja...